Bak nafsu na nam boh keuadaan. Nam boh sifeuet deungon beugantian. Contoh, ya, kamoe, ya, kamoe. Nyang peurtama, pada saat nafsu jibeudôh keuinginan, jibeudôh hub keu keunoe, nyan nafsu lagée binatang. Nyang ureuëng lagée binatang. Nyang ureuëng jipeutimang nafsu, watée jibeudôh hub nafsu lagée binatang, nyan ureuëng lagée binatang. Ulaika kal an'am, kata Allah. Ureuëng lagée binatang. Kiban ureuëng lagée binatang? Meunoe, hai contoh meunoe. Watée ureuëng ijak bak jalan ngon kawan-kawan ureuëng, nyoe watée jibeudôh ngon jih keu mama jih hai keu nyan macam nyan. Kemudian nyang keudua, watée nafsu nyoe jibeudôh beungéh. Watée jibeudôh beungéh, juah lagée rimong. Ada jeuet buka. Hana istilah sabar pada nafsu. Hana istilah meredamkan kemarahan. Bila ureuëng jipimpin nafsu, hana sabar, hana meredam kemarahan. Padahal anjuran Allah, anjuran Nabi, pada saat beungéh, redam, sabar. Tapi kadang-kadang jipimpin nafsu, hana sabar pada saat jibeudôh kemarahan. Nyang keulhèe, pada saat nafsu ka mulai tamong dalam maksiat, ka mulai peubuet maksiat, nyoe keuadaan nafsu lagée aneuk miet piep mom. Lagée aneuk miet piep mom, pada watée nafsu ipeubuet maksiat. Aneuk miet piep mom nyoe dalam droe jih hai peue. Meunan cit nafsu. Ha, watée ipeubuet maksiat, meugohlom droe jih maksiat nyan hai peue. Aneuk miet gohlom droe piep mom, ka beuna ni. Di gohlom droe, ikri terpaksa suara bilong untuk senang. Meunan cit nafsu. Teukri na ureuëng that, ureuëng that. Ha, padum kan? Nyang keulhèe. Nyang keupeuet, bak watée nafsu mendapat nikmat, baik nikmat itu berupa harta maupun nikmat itu berupa kekuasaan dan jabatan. Nyoe sikap nafsu lagée sikap Fir'aun. Tuwoe keupada Allah, tidak mensyukuri nikmat Allah, meunan cit nafsu apabila mendapat nikmat daripada Allah, hana bersyukur kepada Allah, tuwoe kepada Allah. Bila ureuëng nyang mantong dipimpin lé nafsu, lagée haba bunoe, bék ilée geucok na meuseudeukah, meualhamdulillah hana huköm, hana ingat geuh, itu adalah nikmat daripada Allah. Apabila nafsu troe, padahai nafsu nyoe troe, nyan nafsu takabur. Watée troe nafsu takabur. Hana soe geutanyoe pih, geutanyoe teungoh taduek ka trok nyan. Cukup mangat peukeurapée pajoh. Hana soe geutanyoe pih, cukup mangat kami pajoh. Hana soe geutanyoe pih, pakon geupeugah. Takabur. Keuhebat. Na pajoh keurapée, na pajoh sikameng. Jak peudeuh bak geutanyoe nyang hana droe. Takabur nafsu pada saat droe peudeuh. Kemudian pada saat nafsu deuh, watée deuh, nyoe nafsu lagée ureuëng pungo. Watée deuh, nafsu lagée ureuëng pungo. Hana jituri ata droe ngon ata gob. Hana jituri haleue ngon haleue. Nyang peunteng duek nyan teugadôh. Lagèe ureueng lagèe, adak hana laén, adak Indo jitiek lam moto nyan keuciek. Karena Indo jitiek lam moto mungkin bukan lagi. Nah, nyan keuciek. Dapat nyan tu kan. Jadi nyan ban keuadaan nafsu. Nyoe hana mungkin ria bunoe. Hana mungkin takabur gadôh. Meunyoe kon nafsu ilèe geutanyoe lumpuhkan.